ADC 120 jona borok job majak obostung kahimkeno saimano tai chung umobo saimano no interview no exam je ADC job mani tongnai borok kono interview na nangya exam boi na nangya si job mani tabo hingke salary mani chapaina ekdom tongthoksa thoke tonglai tongta bat borok u tongthokma tai besi din tongla kha tango hingke tabo high court je affair khairikha tai je job khai tongnai u jagan bising 18 jona borokni mungbo kasai phekata tai rongni mungbo phainai aste aste dolok tungjo to borok kahimkeno saimano je mothano phasonga nangnai hini chungjo to borok palkini chini generation one sokni jotono body laika tai mapa hindi borok bo thangai body laika satong bo jawnya bini bosani future no na harune body laika uma hekeno tipra masa 28 ta sini bising 24 ta easily win on khata bat bising ke uma songlai tong je 120 jana borok je bahigi jani secretly job mani thanglaika ubun tei kabang ko borok no question khaika bubagra tangai uma ke bising job rjangai tong uma ke kabang ko borok question khaika tai ubun tei bubagra bo sao je uma hai rong no je mothak jangnai ekdom transparency no khaijangnai hini sao haipan tabuk su jora kuno khaijak yakho umun tei lokurong belekin joli laijang umon bogai high court tabuk case ongjak affair ongkha 18 jana borok ni mungoi affair ongjak borok bahike je job man khan kono interview sara kono exam de bahike borok job man kha umun tei no high court case ongjak tai umojong kamki no saimano high court case ongkha mani to borok je 120 jana job khanya borok chakri pura finish ongwai thangnai ta next ongkha dolok chilarong life easy hairiba chung joto borok kamki no saiman je chilarong ongi tone ke saiman buri ro kto saimanya khoroksa Tiprajwk Guwahati o boini je yathek gobaita yathek baijak haipan bo je yak songi himjangnai kurui je umumbaisi bo truck gari chalo tai brake ro umumbaisi sebuta bononugui belai kheno khairo haisi je bohok tongma bagoi family tongma bagoi bahaija samuro khaima tong ये घर चलो ना या थे भाई छक रहे थे हम भाई कावर खाए ओ मायो ओ या थे पूरा डैमेज ओ मायो क्या उनका क्लास अब भाई ना एक्सेलेटर बन कहियो ओ मायो पकड़े दो हमें तुला खाएर मस्नु का अब ऐसे काबर खाइले न अब ऐसे खाइ काबर खाइमा न ता मंगने ने पारा खाए द हमें अपन तिनी जरा करे कोया भाई संते समालाई तेरे से मारेंगे के बो बताब रानिंग गो बा संते सको भाई मालाई कोक सलाय न ते संता म खाइमान कि न संता आंसर लाइन ता ओके हम भाई Norko umunugui tam sana musuk tola comment kai shadi next ka khorse Tiprajwk bai tai khorse Tiprajwk ni kaisa controversy kha tango hike kaisa comment khaimar bagoi tai kaisa remix video khaima bagoi uma ke video khaima bagoi risi tuilai tong khata dol umun tui khorse Tiprajwk tam saka khnawi nadi ano purup karima phunungnai haino kokta sadi masa burisi bini basai bai ano risi tui tongo joli jagmani chichi bini basai angbai masa de remix video khaiba ang de khaidi hini sai tong tamo asukle ongkha ani basai thuimani ang kebuno hamjagyaku nin basai busuk naithokba do kisa comment khaile nong asung nung buri hinke na smart na henjam ang hamjagnani chi kam phanu nangya nakhe rang gnang nin basai haide basai kurui hinui hainu buni kesen ma tongnai haide dorka kurui khobikok sana ang lasia dolok nirok nu comment khai sale norok tam wansok bai angle kunu bujma oburini bokha wansok mano bini basai no simi de ang comment khai ang joto borok no comment khayu hingke do lok basically tam sakana kamke bujima khana je Tiprajwk ni kuni kasar kaisa misunderstanding ongkha example lomunyan ang khorcha borok no fan comment khaika burini fan comment khaika hingke umon toino comment khaiman toino je risi tuilai tong khata comment khaiman ba kunu kaham hamya je bokha bisingo je thot tongmani umon toisi comment ma khayu comment khaikin hamjai thak umhai kunu kokya tabung kok ni kok ang Elizabeth no comment khai rakha ke bon basai tam ang mai risi tunyai je o alag bat he Elizabeth ni basai risi pan tuiman tango ke angle age Elizabeth bai chungle hamjai tong ko ba risi tuifan mano क्या जोक मारा भाई मजा आ गया भाई क्या बोलूं मैं इस पे क्या बोलूं क्या अब मैं इस पे
मैं कुछ बोल ही नहीं सकता। Haipano jenarok ni umah ke comment khai laima ni kuno o jaga problem kuroi umah ke kisa kok rong tui kok rok tabang lajita. Hai Navy Mumbai Genz hospital ini nyai kaisara hospital Ayurvedic hospital man tha aro naitole singor phaika phainai diri kono admission khlai regra kha borok yasa khabono treatment khainani bagoi kam se kam Navy Mumbai Hospital bung ke? ha Hospital bung. Genz hospital engkai bono per day 20,000 nanguta bono private to bote naraka abotala bono bote khlai regra kha jate bini treatment thun thene nyai engka abon bisi ba ko bosoli tongo tata bosoli tongo 28 bono rokhnai bini report tamo sa saya aboto khlai khainai oro tong tinyo bono tata wo tama khe telangoi bono bi thaiman ota repeat oro engkai ang to tini thantune agotala ani jagawa sine khorok sate khorok tako ani tako lan sagama tolayo bono tui thaikani jago tongnai engkai sini tako rajo bo thangpaisna Bangalore engka aboto oro bini ama babu bisimano tongmano samani ba orom tongmano saimano abon logi sum aboto thangra sinai engkai tini jarate apsuna update Bini orang kaya tamu kemo dari zaman nyata kemo dia oro ayurvedic bithi use khlainyai engkai nini therapy cover therapy ko kasama orang kaya haman haima tongla. abotabo ishoni thanita তাও যেত বড় তো ইয়াসাকা বড় তো চেষ্টা খানে 15-20 দিন বড় বসে যদি ইমপ্রুভ খাইমান বড় সাহন নাই Oke. আসুন Oke hospital.